Ridjaaliye mabwana harusi wasale wahudhuriye haraka, hauka le tengo lilemeleya. Raha wedje kwa pariana na konzio. Ngarimnikao ni dakika 2 basi. Madame Adildine, lahiku watukufu ikao, emakati yanu, watrendelwa ni ntoto hatru Mze Ali Said, ikao wala mdjini Ntsudjini. Waziri Ahmed Ali, djuwa ukaya le tengo lilemeleya. Emakati yanu kwezi watukufu. Wala bwana harusi wendao na uhudhuria ushiwandzani. Naye bwana harusi Taufik Ali Swaleh atrendelwa ne mbaba wa mila wahahe Said Hassan Bwana. Wadjau na mze wahe Ishaq. Nana tengwe djindji kamwe mraba. Ngarimbushiyao ni mdjo mwema khair na shughuli ya baraka, inshallah. Na mkaribu wa bwana harusi. Na mkaribu wa bwana harusi watukufu. Mdjo mwema wa khair. Ndo rimbushiyao. Na mkaribu wa bwana harusi. Mziani. Hau udunge mahafali. Wengi ya mno djuza ukaya mwana ikao ndo djoka parwa pvanu ili yadje yendese barnamaji. Karitsuhandza yalandze hata dakika ndzima inu. Wakati ridjo humpara, ngeladhimu yahudhuriye pvanu. Taarifa yalawa na bwana préfet Abdurahman Ali. Ngayonesao ukaya makati yanu, ngeladhimu rimkurubishe mwana ikao yadjoka hudja yendese barnamaji pvanu. Barnamaji ukao ngarikushiyao heri na baraka, insha Allah taala. Karitsulatsa wakati, karibu mwanama Ustadh Mustafa Shiti Yusuf. Fatiha kwezi. Préfet. Fatiha. Ah, ndio natsaha. Sitsaha, kwa tumbo. الفاتحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ngamhimidiyo Mwenyezi Mungu wa mwando na mwiso. Mwenyezi Mungu ikao harihalalisha eza halali zema, hariharamisha eza haramu zidhuruo ye akili ne ziungo ne dini yahatru ya kiislamu. Hena swifa nyikamilifu za Mungu, ikao harihalalisha ndola, hariharamisha twabia mbi. Mwenyezi Mungu yadjaaliya ndola sibabu ya hwandzana na urehemiana na uzaya. Mwenyezi Mungu mtukufu harambiya harumwa ye Qur'ani tukufu yahahe, harumwa Surati Rum, mengoni mwe miujiza yahahe, ndo mumbiyani ulawana neze nafsi zahanyu, wandru washe, ili mdje mtulizane harumwao, na uka hadjaaliya e baina hawo nanyi mahaba na irumbi na mwishiliano. Waislamu watukufu, Mtrume rehema na amani harambiya ukaya, namlooze owanashe uzawa hanyu, no wanaume uzawa hanyu, hauka ngamdjo djifahari ho windji wahanyu harumwa ze umma ntsihu ya kiyama. Tengo djitukufu, Mtrume rehema na amani, Mtrume rehema na amani harusiya harambiya ukaya, ye uloolwa mwanamshe ha swifa nne au ndzima harumwa izo. Ndeka ye udjisa, ndeka yena mali, ndeka yena nasaba, ndeka yena dini. Kwezi watukufu wa marengwe, wazee wahatru maulama, wazee wahatru wa ada na mila, madhwamana wa daula mbali na mbali, ngamumtosoni heze ntosa za kiislamu, ntosa zaho wandru wa mbepvoni, nizo: Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ho munasaba wahe majlis yaho watukufu wa djamalifu, bwana harusi Taufik Ali Swalih, yazalwa harumwa le daho la Heni, harumwa e famiyi ya Nyafe Djuma, ne binti wa almarhum ancien député Ali Nuhu Adam. Yazalwa harumwa le daho lo Itsondeni, harumwa e famiyi ya Kirtasi. Ridja riwatiye furaha, riwaombele dua, Mwenyezi Mungu yawazidiye mwishiliano, na baraka, na mahaba. Mngu yadjaaliye owana hawo wake wana wa kheri, wadjo rifai duniani na akhira. أيها الحفل الكريم، kabla nedja msomeyani e barnamiji idjo hendesa e hafla yinu, ndo mombeleya e ndola yinu dua, nimwombeleye bwana harusi na bibi harusi ukaya, بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. Shengo shitukufu, e barnamiji idjo hendesa e hafla yinu, ngamdjo somewa makara za Qur'an, pvamwedja ne mwana wa bwana harusi, Umar Tawfiq Ali Swalih, nana al-Ustadh al-Murabbi Muhammad Mawsuf Abdul Fattah. Idjo udungwa ne kalimatul wa'dha wal irshad, pvwadzima na al-Qadhi Muhammad Ishaq. Idjo udungwa ne le bakia la mwando laho Wasilatu Shafi, pvamwedja na Ustadh Said Musa Ali Swalih, Said Musa Swalih, le bakia la pvili, al-Ustadh Muhammad Tahir Ali Hamad. Idjo udungwa ne Qasidatul Majlis, pvwadzima ne Madrasatu Jam'iyati Nur ya hunu Hahali. Idjo udungwa no mtekelezo walima, nane kalimatu shukra wa tawdi', pvwadzima na Al-Hajj Notable Abubakar Muhammad Yusuf, Al-Qur'anul Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم، الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان من طين لازب. وسبحان الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ثم الصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن جملة وتفصيلا، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين، أما بعد. أصحاب الفضيلة من العلماء والخطباء والأئمة والدعاة، أصحاب السعادة، أصحاب الفخامة، السادة الحاضرون، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi maulama, makhatibu, kwezi wazee wahatru, mzee wahatru Haji Ahmad Mbaye, na mzee wahatru Haji Ali Muhammad Beja, nanu wazee wahatru ikao ndo mwahudhuria harumwa ye hafla nyitukufu inu, mashababi, kabla nedjandisa e kalima ndo ushukuriya Mnyezi Mungu, na ushukuriya bwana harusi, o djumwa mbwana ikao ndo yaifanyao Ulaya yaliyo, o dundza ye mwana hahe, mwana hatru, malezi ikao ye malezi yayo, ndiyalo tarehi ya hunu duniani na akhera. Uka ngapvo wendji walao Ulaya wadja, wao ndio uka kwatsudjuwa Shikomori. Na wasa watsodjuwa ze twabia ne mentalité ya Shikomori. Wasa kwatsudjuwa Usilamu ne dini ya mbaba na mdzadze. Uwo muhima, eza marilo zinu. O wakati pvoko Marseille na Paris, kutsi upvitsa pvandza djindji ngo ndo madrasa. Ele wo Wakomori watsoshinda wende Marseille, wende wapva mkatra djungu, wopishiwao Marseille, mbe za karamu tsamilo kaya, ngazisisiwao Marseille, halafu mndru katsushinda yafanya mpango, yasomese mwana Shikomori, neze twabia za Shikomori, no Usilamu, ne dini ya mbaba na mdzadze, wo uhadazi. Ebe nge ndo hushukuriya bwana harusi, na huombeya dua, nane mwana ikao ndo yasoma ze aya zila pvanu, ngaridjuwao uka ila furaha, yala mahaba, zila nyandzo. Kwezi Waisilamu, isha ritsanganya pvanu nde ndola yahe mwananyasi Muhammad Tawfiq. Muhammad Tawfiq ikao hazaliwa omdjini Hahaya, ze twabia zahe ngarimdjuwao, ye mndru wa hudungana no wandru, raili ndo wakati yaka mnashioni. Hazaliwa harumwa ye kabila ya Nyafe Djumwa, yaani mahala hundrwadji wo hamba nde kabila ya Tsusi, Mahala hundru adji wamba nde wenya Sharifu. Mahala hundru adji, e kabila iyo yo hambwa ndo wenya makhatibu. Izo zontsi pia yayo madzina yalo harumwa e Komori inu, ha haswatan nde Ngazidja, sha ye tafsiri ye kabila yo ndzima, nde kabila ya Mohamed Tawfik. Yo nde mana rono ukaya mze watru hajali kadjadjo ulala. Hadjuha. Rahma heze ndroso yakanazo djana ye masihu sha kadjadja ulala. Amba ngudjo azione ya nshiye no wandru, hauka ye mengoni mwa wazee, wababa, wabakisha oharumwa e kabila iyo, pvontsi djuwa. Wenge Taufiki ye mndru wa malezi, ye mndru wa twabia. Na iyo nde swifa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarambia. Hanikiwa malezi hakubali. Hauka hena mndru yambilwa ndrongo ye katsuelewa. Hena mndru yanikwa ndrongo ye katsuzirenga. Sha Taufiki hanikwa malezi, raili mtiti, e baina ya mbaba hahe, na mdzadze hahe no wadjomba, hazikubali, e dalili ndizo rionao, wo mweshi wahahe yeno wa Hahaya, no wa Hamamvu, no wa Komori, hunu, no mweshi wahahe yeno wa Hahaya, no Hamamvu, no wa Komori, Farantsa. Kapvatsi mndru djo mswifu na swifa mbi ya fitna, na ndrabo, na umanisa, e swifa iyo kadjahaniyo. Sha ye mwanadamu ikao ngwangaliwe zahahe, eka katsushinda yanufaishe mwananya, sha ye kamdhuru. Hadja haka ulola oharumwa fami, hatsahe mwana wa mdjomba hahe, mze waliwa Nuhu. Mze waliwa Nuhu mwanadamu ikao haka mwema, wa twabia na ustaarabu. Mze waliwa Nuhu ikao kadjafanya bêtise oharumwa e malezi yaho wana. Sha hatsimbia magungu nontsi, halele ndro. Wa Hahaya ngarizidjuwao, wa Hamamvu ngarizidjuwao. Ka mze waliwa Nuhu, Mngu namrehemu, sha hafanya djitihadi halele wana. Ha malezi ya shikomori, malezi ya dini, utwaa na adabu. Epvenge yapvo kedja kandziro. Hwenda yarenge mwana mshe hahe yadjaloze mwana. Na iyo dalili ya uka mze waliwa Nuhu, hakana hawo, hakana hahe na handuhuze. Ngapvo wadjomba pvoko kazidjadjo kiri. Kapvatsi mwana mshe hahe yadjo kubali ende yalole mwana, heheli wadjibali yawo. Sha heheli mze waliwa Nuhu yadjibali yaho dahoni. Ho ukurubifu wahahe no wanashe wahahe, ho ukurubifu wahahe no wanashe wahahe, wanashe wahahe, Mohamed Taufiki hafanya mahaba ya uka ende yalole mwana wa mdjomba. Iyo nge ndjia Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia hamba ukaya, handani, إذا جاءكم, eka hamdjiliani, hadja hamtsahani ndola, من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Harinika swifa mbili zahe mdrume. Eka ye mdrume yadja yatsahe yalole mwana hanyu, ye mdrume wa twabia, ye mdrume wa dini, namumrenge. Eka ye mdrume wa twabia, twabia ndjema, yetsi mwidzi, yetsi mlevi, yetsi katili, yetsi fatani, yetsi mwabandrabo, sha hakamili ya twabia za kibinadamu, wadjau ye mdru wa dini, wa kiislamu, holiho si wa islamu, namrenge mwana uwo, mumloze mwana hanyu. Apvo Mtrume harinika swifa mbili oharumwa mdrume. Oharumwa mdrumshe harinika swifa nne. Hauka pvala hata eka mdrumshe hafariki, yetso pvazwa ngozi ndjira hana mdrume. Ye upvazwa ntsanu na mdrume ye upvazwa ndraru. Pvenge Mtrume hamba uka, تنكح المرأة لأربع. Mwanamshe ye ulolwa ha swifa nne. He dini yahahe. Ngiyo mwanamshe, ngiyo ne mwanamshe woyi. He nasaba yahahe, ngiyo ne mwanamshe woyi. He mali, he ze surwa. Ze swifa izo zikamili ha usoni mwe mdrumshe wa Taufiki, mwana wa mze waliwa Nuhu, rahmatullahi alayhi. Epvenge yapvo ndola idungu ye surwa. Idungu wizani Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarambia, inde mana pvoko ngarionao ye natija, rangu mwaha Taufiki yalole mdrumshe woyi, kwadjamana, kwadjavurana, na karitsuwa husudi, sha ngariombeao Mnyezi Mngu ike wasila ridjo husoma pvanu, ne ze roho nyitukufu zadja pvanu, ne ze nyiso nyitukufu zadja pvanu, riwaombe dua, e ndola yendeleye, izidi mahaba, no wana na mali hwandza he Rabbil Alamin. Rangu nda yapvo hata leo kwadjavurana. Haukaya idungu ye mishindzi ya Mnyezi, ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yarambia. Na pvwe karende kinyume ne mishindzi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, yapvo ngarionao ze natija, ze ndola rangaliao walona mali. Ze ndola rangaliyawo walo na nationalité française ba ngudjo renge mwana. Pvatsina uka hwangalia dini na twabiya na nasaba. Ze ndola rangaliyawo ba we ngudjo fanya ada. Pvatsina uka hwesheleya twabiya na dini na nasaba. Ngazifanyishihao, hwenda ngamhundra we mali. Sha umwiswendri, zeka umenyeha subhanahu wa ta'ala. Manakisi, na madharau, na mabughudhi, na tsidjindri ne ndrini. Eka kazidjamenyeha uwana, kwatsudunga ndziya, ngwarongoziwao, kwatsuishiya, ngwalelwao, kwatsukubali malezi. Haukaya ritawo wizani wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Owizani wa Mtrume unu, eka mwana mdrume hulola mdrumshe wa twabiya na nasaba na dini, wallahi al-azim, apvo uzindje uharumwa garanti, hauka ye dini ngedjo muhifadhwi waye waye. Ye nasaba ngudjo mra mdru wo mrongoza mangu duze djiri udziro. Hauka ye mwanamshe yalelwa ni mbaba, yarongozwa ni mbaba, yarongozwa ni mdjomba, yarongozwa ni mwanamme mdahoni, yarongozwa ni mbaye. Yaweshiliya, wallahi kana ukwa mdziro ushiliya mdrume waye dje. Ye mdru ishiliya madji mane, au matsanu, au mararu, rangu ndo utitini hata hadjalolwa. Kana uka mdziro ushiliya djidzima. Miongoni mwa ze falsafa za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakaurambia. Pvenge apvo ndola, ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ike idungu ye ndziya, ikao ndo ratrasewa, ritawe miva. Ya wanadamu tsodo angaliya mali, mali yo hudja, إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. Yo miongoni mwa ze ndziya, ثمرات النكاح, nde marunda ya ndola, utajiri, utulivu, nasaba, amani, mdungano. Sha kuna utsodjo hundre marunda raha wedja wala wo mri wa uroziza hata wahuwa. Kuna hundre marunda yayo mpaka umri uwalwa hata uhuwe nge uke wozayi. Iyo nukta. Ili rike wafupvi, ngamwandzo nionese maudhu, kaundu ya lazimu rirongowe pvanu. Na iyo ndeze sibabu za twalaka. Ndeze sibabu za twalaka. Twalaka yo ndrongoo pvoko yo ujuzu harumwa Usilamu. Walakini Mwenyezi Mungu ye utukiwa na twalaka. No wakati rilo nuwo unu ngapvo msadjadja mwindji wa twalaka. Wola ngurontse mdrumshe twalaka ndraru, arda djamba ari pvala tsi ila twalaka majinuni. Eya hwambiya ndo. Wola hamrontsi hata ngapvo warontsi hata shenda. Ari pvala ule usiu. Wenge twalaka indrongoo ndziro. Sha ibakisha, eka isa idja, wesa idja. Na iyo nde alama ya mtsambalio baina ya mdrume na mdrumshe. Eka isa idja, apvo kapvatsi mkurubiano. Mpaka procédure nyindrwadji. Halafu baadhwi ya maulama waonesa baadhwi za sibabu, ikao zo utsongeza wandru wandjia uharumwa ze twalaka. Handani ngoma nyindji. Alghira. Ndeka ye mdrume ngena ngoma. Ngoma ile itu, yanishiya mpaka usoni mwe mdrumshe. Au ndeka ye mdrumshe ngena ngoma yashiya mpaka usoni mwe mdrume. Ngoma iyo ndrongoo za kitwabii, ufanyiliye mdrumshe ngoma, zo ndrongoo za kibinadamu, yo swifa ya kibinadamu, ikao hena mdru utsoni yo, yapvo imma katsina ubinadamu, au ye ula purunku. Uka mengoni mwa ze matière zilo harumwa purunku, zo utowa ye ghira, hena mdru mla purunku, yaani yo utowa ila ghira. Epvenge, ho mdru kana ngoma iyo swifa ya kibinadamu, izo hali za kibinadamu. Na hena mwanadamu hahana ngoma. Ngoma yahe mdrumshe, ufanyiliye mdrumshe ngoma, ufanyiliye mwanamshe haho, ufanyiliye mdzadze haho, ufanyiliye mwana mwanamshe, ufanyiliye mwana, ili watsipoteye, ili utsidharaulwa. Hauka wo ndo mshindzi waho bo mwanadamu. Djelo kapvahe mdrume, e mdrumshe, ngena haki ya kibinadamu yafanya ngoma usoni mwe mdrume. Hauka ila ndo sitara yahahe, shila ndo sheo shahahe, ila ndo mali, ila ndo lulu, ila ndo dhahabu alo nayo. Lakini yo udja wakati ze ngoma zinu zidépassé, zishiliya, zidja harumwa tuhuma. Ye mdrumshe katsu amini mdrume wo mroho hahe. Ye mdrume katsu amini mdrumshe wo mroho hahe. He arongoza wola, pvale ngoma isa idépassé, pvala kudja mrongoza bure. Hakantsi yena wola, pvala kudja kantsi bure. Yo mengoni mwa ze sibabu kozo ukaya zende hata twalaka iwaki. Ngoma. Ngendo hata wakati ufanyiliya mdrumshe ngoma, awe mdrumshe afanyiliye mdrume ngoma, yende hata yo idja wakati wandiso mbubuwa. Baba la rongoza fulani, kondja hufukoni wandiso mbubuwa. Humtsa madjaraha. Ye pvo wadiso mbubu, he kangwandzo umreme. Ngomremo mhono rende djino, ngapvo zindrwadji. Udjo humrema, kutso mreme mbuda pvo ko ngudjo djiviwa. Sha ngondo wamreme mhono. Arudi undje tabuni. Iyo nde nukta ya mwando. Ngoma. E nukta ya pvili, ili rike wafupvi nikaze yapvo. Ta'liq talaq. Ndo mndru ndo fanya sharutu ye twalaka. Uka ika we bo mndru mshe hwende mahala fulani ngamdjo ufunguwa. Eka hwamba ndrongo fulani ngamdjo ufunguwa. Eka urongoza fulani ngamdjo ufunguwa. Bahi yo udja wakati ye ufanya ili yahonese. Yo udja wakati ye ufanya mndru mshe ili yahonese. Yo hatwari. Mndru mme zifuba zindji. Eka uono djau mrongoze. وعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن. Mrongoze, umhujuru. Sha eka mndru mme mndru kado hantsi. Ka ika ufanya djau condition, ika ufanya mdjo ufunguwa. Uka mndru mshe handzo ufanya. Yo hatwari, ngapvo mndru akana mndru mshe. Halafu ula dahoni hudja mashuhuli, uka mashuhuli. Ye shemedji wahe akahenda dahoni. Halafu ola mndru mme nda ambiye mndru mshe ukaya, bo mndru mshe ha, ngamhambiyo. Eka ya ze mfule ndraru zila, ndja zitsindza zo ndraru na zipvasuwa, apvo hina mfule ndzima pvala iyo twalaka. Apvo tsi ufungwa twalaka. Ola mndru mshe hadjo haro hendo wa mbaba. Bo mbaba ngapvo zadjiri, ye mndru mme hangu amba eka kadja pvasuwa ze mfule, ngudjo nifungwa twalaka ndraru. Pvao dahoni wakandze mwana akwendo lala. Wamwambia ka ngena djari ngapvasuwa. Nwe mwana aba kushondo lala. Ehe, engenge wa wandru wendza usiu. Au wandru wendza uguguru. Awe ndo le kaza kifu. Epvenge ho mndru fanya ta'liq talaq. Kazirendwa kindru ume. We mndru mme renge décision eka ngoronto mndru mshe umrentsi. Eka ngwendelee ndo ola uyendelee. Sha ho ndo fanya ta'liqi, kaika hafanya djau, hasisi djau, iyo ndrongo ndzima, pvenge ngarikazo pvanu, ayuhal muslimun, ze sharti ze asbabu izo ngizo zindji, sha hau wakati wasaya na usiku wasaya, ngaridjo utekeleza hambapvi hambapvi, وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tengwe djitukufu kabla ho wasila ngapvo katikati ya baya ye ndziya ye magari ngatabihao. Ke mwinyi ngudjihundru harimwa ye shiwandza shinu, ngarimhutadjo nende yalitowe magari yadjo djo salisha hado pvira, 255 BR. بسم الله وبه بدينا، ولو عبدنا غيره شقينا. ربا وأبدينا، وحبذا محمد هدينا. لولاه ما كنا ولا بقينا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. اللهم لولا أنت ما اهتدينا، ولا تصدقنا، ولا صلينا. أنزل سكينة علينا، وثبت الأقدام إن لاقينا. دعوك مسلمين، إن دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غفور. والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا، تلك الأحاديث التي روينا. فارددهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا رب. الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا، إنا دعوناك. الله يا الله يا الله يا ذا الجلال. الله يا لطيف يا عليم. الله يا رؤوف يا حكيم. الله يا تواب يا حليم. الله يا وهاب يا كريم. قبل الأولى واجعل عدانا الدون. دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ذا الجلال. الله يا ملك يا قدير. الله يا مولى ويا نصير. الله أنت الملك الكبير. ليس عدانا لك معجزين. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ذا الجلال. الله يا شاكر يا شكور. الله يا عفو يا غفور. الله يا عليم يا خبير. الله يا فتاح يا بصير. لا تحرمنا فتحك المبين. دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ذا الجلال. الله يا ظاهر يا جليل. الله يا باطن يا وكيل. الله يا صادق يا جميل. الله يا حافظ يا كفيل. كن حافظا لنا وكن معينا. دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ذا الجلال. الله يا غني يا حميد. الله يا مغني ويا رشيد. الله يا مبدئ ومعيد. الله يا عزيز يا مجيد. بعزك التوحيد يسألون. دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ذا الجلال. الله يا قادر يا مقتدر. الله يا قاهر يا مؤخر. الله يا فاطر يا مصور. الله يا محصي ويا مدبر. دبر لنا ودمر العادين. دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ. الله يا دائم لا يموت. الله يا قائم لا يفوت. الله يا محيي ويا مميت. الله يا مغيث يا مقيت. غوثنا وحصننا الحصينا. الله يا الله. الله يا باسط أنت الواسع. الله يا قابض أنت المانع. الله يا خالق أنت الجامع. الله يا خافض أنت الرافع. ارفع معالينا لعليين. الله ذو المعارج الرفيع. الله يا كافي ويا سريع. الله يا كافي ويا سميع. يا نور يا هادي ويا بديع. أدبتنا بما جرى يكفينا. دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ. الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله ذو الفضل والإنعام، وسيد المطلق للأنام. ارحم عبيدا لك عابدين. الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، يا متر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك أقبلنا على ما فينا. الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو الفعال ما يريد. إنا ضعاف لك قد لجينا. الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البارئ الباقي فلا ينعدم، المحسن الولي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا. الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفو لا والد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا. الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقوم دينا. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة الأعلى الأعز التام، من دينه الحق هو الإسلام، قيض له اللهم ناصرينا. الله أنت المتعالي الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغافر المعطي الجواد المنعم، العدل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا. الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان، بها قرعنا بابك المصونا. الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لعبدك المذنب الضعيف يوسف بن إسماعيل النبهاني مؤلف هذا الكتاب، وادخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى روحه ثواب هذه الفاتحة. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم اعف عن أمة محمد. اللهم تجاوز عن أمة محمد. اللهم سامح أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم افتح لأمة محمد. اللهم أعز أمة محمد. اللهم انصر أمة محمد. اللهم مكن لأمة محمد. اللهم أيد أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم وفق أمة محمد. احفظ أمة محمد. اللهم احرس أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم استر أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارض عن أمة محمد. اللهم وال من والاها وعاد من عاداها وبلغ من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصور لنا الأولاد في رحم من تشاء تكون بها عنا يا مصور راضيا. أدلاء على نهج القويم أئمة يهدون الورى والمواليا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu makaimu wahe Ngazidja, watukufu maulama, watukufu madhwamana wa daula, watukufu makadru, heze daraja zahanyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi tihimisiwa pvanu ni janibu ndraru. Hauka handani tihimisiwa pvanu no wandru ikao urongole Ngazidja yahatru iyo. Hauka usiku mze wangu Mbadjo Mba Unono, Alhaji Ali Hatwibu, yanambia ndje nihime ndrongoo zetrengwe pvanu. Basi tsiwondo mze wangu Ahmada Mbaye wo Itsandra mdjini, tsimonese hadisi iyo. Hanambia ukana henda pvapvo yo ndrume, sha izo Mnyezi Mungu nde yazandziha. Kwezi tihimisiwa pvanu no mdji wa Hahaya, no wadimo rongole Hahaya. Tsihimisiwa pvanu neze kabila mbili zazaya o wana ikao ndo waritsanganya pvanu. Hauka harumwa ze ndrongoo izo zontsi pia, sha Mnyezi Mungu harambia harumwa Kur'ani yahahe ukana, ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Ye mafundi ngwao pvanu, karina hwenda harumwa fasiri. Hauka ye mafundi ngwao pvanu, ngwarifasiriao ze aya izo, hayina wakati. Kwezi, tsihimisiwa nele daho la Wanyafe Djumwa, ye kabila Wanyafe Djumwa, harumwa le daho Loheni, ikao ndo wazaya Taufiki Wali Swalihi. Tsihimisiwa pvanu nele daho la Wanyakaratasi, le daho la mtukufu wahatru, almarhum Ali Nuhu, ikao wapvasa ngalendesiwao ni mze wahatru Abdwa Nuhu. Wao ndo wandru ikao warimisa pvanu kwezi. Rimbesheleni tengwe djitukufu, marahaba mendji. Ya izo mwafanya, ya uka mwapatsa ndjema, ngwadjo mwombeani dua, mlipvwa ndjema, harumwa emidji yahanyu ne malaho yahanyu, insha Allah. Na uka pvanu, rizaya o wana sontsi, ngwao harumwa emidji. Opvo nge hayina mndru ikao harumwa mdji wahahe. Hadja harumwa mdji mtukufu wa Hahaya. Rangu ndo pvo funi mwa mdji lahula, hata lahunu tere, eka haono mba ndrongoo ya mtaabisha, narenge uka izo zontsi ngizo harumwa emidji yahatru. Sha ko yadjo kusudi yarende mwananyambi, hauka rimparani, yapvo ritumaini, ya udja rimrendeni ndjema, rimwambieni ndjema, mdjo udjibiwa. Baada ze shukra, ne marahaba, yaho wandru wekao ndo warimisa pvanu, ze janibu ndraru ikao ndo nazivumbwa pvanu, ngaridjo henda na utekeleza o walimatil arus wahe mwana hanyu Taufiki Ali Swalihi, hauka ye kimila, rangu ndo usiku mndru atekeleza o walima, yapvo ayisange mndru mbaba wahe Ngazidja. Tsi mpaka nde mfumontsi, hawu mfumbili, yadjo henda dahoni. Sha pvanu apvaha, eka Ibrahima Musa, o wadjomba walo zao, hadja tekeleza o walima wa Taufiki, apvo Taufiki hayisa harwariya o wandru wadju. Karibu. Ndo mdji mtukufu wa Ntsudjini Ngome. Ndo mdji mtukufu wa Itsandra mdjini. Ndo mdji mtukufu wa Ntsaweni harumwa Embude. Ndo mdji mtukufu wa Batsa harumwa Itsandra. Ndo mdji mtukufu wa Djongwe harumwa Embude. Ndo mdji mtukufu wa Usibo harumwa Hamavu. Ndo mdji mtukufu wa Hantsambu harumwa Itsandra. Ndo mdji mtukufu wa Domo wa Mbwani, harumwa Mbude. Ndo mdji mtukufu wa Pvana Mbwani, harumwa Itsandra. Ndo mdji mtukufu wa Mbangani, harumwa Hamamvu. Ndo mdji mtukufu wa Bibavu. Ndo mdji mtukufu wa Bwelindi. Ndo mdji mtukufu wa Milepvani. Ndo mdji mtukufu, kapitali ya mwando yahe Hamamvu inu, Mbaleni harumwa Hamamvu. Ndo mdji mtukufu wa Dibwani. Ndo mdji mtukufu wa Mbangani. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Mdjando, ngamdjo henda ndo, insha Allah. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Mustafa. Aisha Mustafa, Ali Hassan. Hayizo watukufu ikao nyi rudunga harumwa Chaîne Libre des Comores. Pvanu ikao rika ukaze majlisi kifu ikao Chaîne Libre des Comores ikao djinga harumwa mdji mtukufu wa Haya. Ili haupvitsa ye majlisi ikao yakendelea harumwa mdji mtukufu. Ikao mzidunga zilo mwando hata djumro musisoni pvanu. Nawe amanine ikao ngamonao. Wandru sawa sawa ndisa uroha. Wasiwandzani hau yakaya ye majlisi yesa yahisa. Yapvo. Tsidiwaze na mabone ha wendji harumwa Chaîne Libre des Comores. Wadjau tsena. Udi mpartage. Watsina udiwaza haina mlo na commande yo kaya ri haripare. Yiri djaribitse majlisi ha ndzia za direct. Ile walio pvondze na walio hundani. Wayadunge ngasi pvanu wasi tayari ile yiri djibu mautadjo ya hanyu. Haini mwana mkomori pvanu ikao ndo adjihundrao. Ngasi tayari. Shinda ridjibu ye mautadjo ya haya. Hayizo rika udjihundra harumwa mdji mtukufu wa Haya, pvanu mneka ngamziona harumwa ye contexte yapvo. Ndo pvanu ikao majlisi yaka ukaza kifu harumwa mdji mtukufu wa Haya. Yapvo, wakanda yapvo.